Bismillahirrahmanirrahim. Maka, sudah kalau Pak Haji mulainya. Maka adalah sama basar, sifat Allah. Sama basar, mendengar, nya ain habisnya sama. Jangan sama banar aja, sama kita kada balain artinya. Ini sama artinya sami'un ambilannya, mendengar Allah, basar melihat Allah. Cuma semalam basar sama Allah, kada sama kita mendengar melihat kita lain. Kita bebayanya mendengar, bayanya melihat. Dilihatakan oleh Allah Ta'ala jua pulang, Pak Haji. Allah asli mendengar melihatnya. Nah, ini itu sama basar tadi, melihat dan mendengar dan melihat Allah itu takluk, artinya gawiannya, keduanya sama basar pada segala maujudatin, itu mun dibarisi segala yang ada, apa aja nang ada didangar dilihat oleh Allah Ta'ala, asa itu ada, maulah didangar dilihat mun barang kadada. Biar kada basuara mana, tapi ada didangar oleh Allah. Kada basuara didangar oleh Allah, berarti ya kita benar kalau kada mendengar suaranya, padahal mungkin ada aja suaranya. Nah, makanya tapi baju kita ini nah, rumah tangga kita nyuruh semalam didangar Tuhan. Ini rumah kita, kita tinggalkan, kalau kita baiknya mendoakan baik. Bila rumah tangga kita, kita orang jahat, didoakannya celaka kita. Ini takutan kita ada dalam rumah itu kalau dituruni bom oleh Allah Ta'ala, bala artinya. Nah, lamun kita ada di dalam rumah, kita orang baik, inya doakan jua keselamatan, inya mengharap jua kebaikan kita, inya sawab jua. Nah, gitu. Ketujuh pulang ganian makan, makanan dimakan oleh orang soleh, inya jarnya kada kawa masuk surga umpat di parut orang soleh barang. Semuanya makanan iya jadi beberkat orang soleh tu makan, orang kada soleh bemakan satumat lapar pulang. Kada lawas bamakan lapar pulang. Nah, pang inya handak keluar indah, inya handak takutan dibawanya masuk neraka kena. Jarnya, nah ini di hadis nang kaitu. Nah, pakaian tu jua orang soleh makai pakaian awit atau kuat. Ada orang nang kada diredoi Allah, inya bapakaian satumat hancur atau hilang. Kan kada berkat tadi, Bang. Inya indah dipakai kita. Kita nang jahat tadi. Taumpat inya jahatnya. Nah, itu mendangar Allah Ta'ala melihat suaranya nang itu tadi. Tapi baju, banda-banda itu. Biar kada bersuara, didengar oleh Allah. Begitu pulang, biar kadada bandanya nang kawa dijapai, Tuhan melihat asal ada aja. Kayak suara kita nih kan ini dilihat oleh Allah Ta'ala. Suara kita. Ada kalau suara kita contohnya berikit di kaset itu direkam mau berikitnya situ dihapus jadi hilang berarti. Nah, ya HP ini nah, iya tuh terekam tuh munnya anu suara ulun gambar ulun situ berarti ada tuh di anunya lih jam adi. Munnya rasa kada bagus dibuanginya sepalih kada bagusnya. Dipilihi nang bagus-bagusnya gambar tuh urang kawa ini nah ya kalau di HP ini gambar mana nah kena pilihnya nang baiknya ditinggalnya nang kada baiknya dihapus nah gitu aja. Nang pina tapajam taberot-berot muha kopiah singgang dihapus gitu. Han itu ada banda kalau dah nah itu suaranya terekam riyen. Nah, kita aja dangar kita bila ada suara, bila kada ada suara kada mendengar kita. Itu melihat kita bila bandanya itu ada bandanya bigiannya, bigi babihil dijapai kersaan. Mun kadada kaya suara ini kalau kita melihat suara. Jangan kita suara nang nyata aja kita yakin kalau ada angin, apalagi ribut kelihatan banar pukahan kayu rabahan. Melihatlah bisa lawan angin. Ulun seumuran bisa melihat angin. Tandanya aja kayu nah, nah, beguyang. Anginnya kada bisa melihat. Nah, ada hikmahnya tuh dinai. Ya kita melihat bisa takutan melihat angin itu. Bandanya nang deras tuh nah. Nah, kita kada lihat sama aja kita kada melihat lawan jin-jin itu nah, setan-setan, ada hikmahnya mun melihat kita tabah bahirat ya pang siup mati semuanya itu udah ada aja sesalah. Mbah. Nah, itu malaikat kita kada melihat jua. wajib. Urang kada percaya, ji guru ai, lawan setan, lawan jin, atau lawan malaikat, kafir. Mendikit rukun iman anu aja kalo, percaya dengan segala malaikatnya, tu kalo lagi kita belajar sekolah kelas satu. Kadada kalo percaya dengan segala jin, kadada. Tapi kenapa jadi kau padahkan kafir urang kada percaya jin? Di Quran banyak banar kisah jin, kisah setan. Kada percayalah dan hadis. Walaupun kada dibuat di rukun iman, tapi ada di Quran, di hadis, kada percaya itu apa? Kafir kita. Nah, berarti kafir lawan habar Allah Ta'ala, lawan Allah Ta'alanya. Nah, jadi kada melihat kita bisa lawan jin, lawan malaikat, tapi kita wajib percaya ada malaikat itu. Nya ada nang menentang orang Islam, nya kada percaya lawan Nabi Muhammad. Nabi Muhammad padahkan dituruni wahyu oleh Jibril nang bawakan. Mana Jibrilnya? Jar. Kawalah kita nampaiakan. Ya, itu orang sudah nang khatamallahu ala qulubihim meneh, dipetri Allah hatinya, sudah dipetri, kada mau percaya. Pasang cari babanda. Bah, kada ada bandanya, kada percaya lah. Nah, angin tadi aja kada bisa melihat kita. Cuma itu ada tandanya, ribut kelihatan lah. Mun di ban sepeda kencang, ban sepeda atau sepeda motor ya kalau baji, adalah melihat. Angin itu biar banyak, baji kada barat, malah beringannya banyak. Nah, ini macam-macam kekuasaan Allah. Wah, ayo ban motor. Dikompa kancang-kancang, banyak banar anginnya, timbai ke banyu, malah batimbul. Diangkat nang kada bekompa lawan bekompa, anu ucus tadi, ban tadi, sama aja baratnya, nah, timbang ya sama aja. Nah, ya. Belah banyak, tapi kada kerasaan baratnya. Itu Allah Ta'ala maulah lah. Berlain-lain Tuhan menunjukkan kekuasaan sidin, macam-macam sidin maulah. Nah, berlain-lain. Nah, tadi Allah mendengar, melihat, takluk keduanya kepada segala yang ada, apa aja yang ada didengar, dilihat oleh Allah Ta'ala. Sama ada maujud itu qadim, nang maujud qadim itu zat Allah Ta'ala jua, nang sifat sidin didengar, dilihat sidin jua ta, atau maujud itu hadis seperti ada kita, kita hadis ini baharu ti baji, lawanannya qadim baharu, ya hadis. Qadim lawannya hadisun, baharu. Kita nang baharu, Tuhan nang qadim. Sama aja lihat Tuhan jua, kita maginnya, kita ni barogokan. Ditimpas, dipukul, kena mau. Mun jin mana, matanya kada mau ditimpas, dah kok kena. Sama aja melimpas, memukul ambayang. Ah, kelihatan tuh ambayang. Timpas ambayang, maulah kena. Menimpas jin berarti, maka jangan handak makalahi lawan jin. Handak makalahi lawan setan, kada jenis kita, jangan bakabawai bakalahi. Sudah kada kawa dilawani, biar aja. Dan jin pulang dinainya kada maksa jua menggoda kita. Alah, nusia bisa paksaan, kada mau ya unda kada bari BLT ya. Kada mau vaksin, ada jar kaya itu. Maksa ngarannya. Ditekan vaksin anunya lah, BLT-nya lah. Beh, babah. Babel mirang, jarang tambah kanyar. Tahu ai sarik tambah kanyar, aku tambah kanyar jua. Paksaan. Han, jin adalah iblis maksa nyawa mun sembahyang datang peleng kadada. Manusia nang bisa kaitu aja. Han, inya marayu-rayu itu aja kita, bungul hakun dirayunya. Inya pidato gin hagannya dalam neraka. Podiumnya neraka jua, tuhunya neraka jua. Saudara-saudara hadirin yang berbahagia, yang setia, yang kawan sejati lawanku, jadinya. Janganlah kamu menyalahkan aku, salahkan dirimu sendiri. Unda kada pernah ya bahasa kita memaksa-maksa nyawa, nyawa jua ai hakun. Sekarang unda berlepas. Tidak bertanggung jawab. Nyawa kada kawa menulung unda, unda kada kawa menulung nyawa, pada-padanya aja. Sudah tahu aja nyawa dihabar dia Rasulullah nyawa, Rasul nyawa. Nah, unda sebenarnya di dunia gin unda kada anu banar jua lawan nyawa, taga mintu-mintu banar ya, artinya kada kawal banar jua, mendustai banar ya. Nah, itu kena menyesalnya luar biasa dalam neraka aja. Inya kada bertanggung jawab jinnya, setannya lah dalam neraka. Inya menggoda itu supaya jangan inya aja nang masuk neraka, si jin tadi atau iblis, setan. Kan bilanya bakawan mana takurang sakitnya perasaan sedikit, rami aja. Aku ni tuhuk bahandip ngatam, mun ngatam seorangan tingada, tinggal melihat matahari lawas banar. Coba mun kawan bapuluh-puluh, apalagi sampai 40 50 bahandip kaya aku, buhan aku beratusan bisa. Mian kerubut sekali turun aja kada tabagi aja, beratusan bahandipan zaman ulun. Nah, 20 borongan tu tanaik setengah hari. Babagi nang gagahnya berapa. Nang anu lawan bangkut, mulai di Danau Asam tu nah, parak lawan Pamatang, pumannya kan narik ke situ, ya tu tak ke rumah hari itu jua sudah berapa. Ini bagi tadi bang. Nah, yo, barasa lah setengah hari, kada karasaan setengah hari. Nah, kaya itu jua maksudnya si iblis ngitu. Bila jangan inya aja masuk neraka, dibawainya kita. Inya dendam lawan Nabi Adam, dak kawa manui Nabi Adam, dak cucunya barang. Nah, ya kita cucu sidin. Cucu sidin Nabi Adam. Nah. Jadi kita aja hati-hatilah rayuan si setan nih. Subuh maginnya dirayunya banar, jangan bangun, jangan bangun. Jar urang, "As-salatu khairum minan naum." Sumbahyang itu bagus pada guring. Jar. Padangarnya guring bagus pada sumbahyang. Jar. Lalu benyanyi ai baji. Oh, dialihnya pandangaran oleh syaitanir rajim tadi. Nah, dikit urangnya dilanggar di masjid subuh, kawa dihitung lawan jeriji. Nah, baik jua lawan jeriji. Nah, ada jua urang kawa dihitung lawan kantut. Kantut itu berapa kali ada bakantut kawa. Bahari ada kananakan tu babanyakan. Kawa maimit, nah, paling banyak lima. Pit, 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 jar. Nah, kawa sampai 10. Nah, apa dia? Bujuran lagi kananakan, ya Allah, jar, kananakan kelakuan. Ada nang menangkap kantut, nah, jar. Nah, apa nah, jar? Apa, jar? Iya. Kantut kawa ditangkap, nah, angin kalau tak. Tadi. Nah, iya jar urang kawa dibikin kantut. Nah, itu lantaran godaan. Padahal ya kanya gani melihat pahalanya kada muat langgar dan masjidnya. Nah, maka jar ini, nah, ini jar di hadis jua lah. Bila menunjukkan sudah subuh itu urangnya dikit, parak sudah lawan keluar si Dajjal. Ini parak sudah tanda-tandanya. Parak banar, hati-hati kita. Lah. Bilanya subuhnya banyak orangnya itu talambat lagi. Dan berarti kuat lagi di kampung situ dengan imannya. Ini nah kita baca ini iman mengenal Allah. Nah. Kada kawa sudah dihindari itu sudah ciri-cirinya itu. Wih, ini banyak sudah ciri-ciri nang cagar keluar Dajjal tu aja. Banyak sudah ada. Jadi kita aja hati-hati. Nah, cuma munnya keluar lah anu bacaan itu aja kita minta lindungi lawan Allah, tabanyak wirid-wirid, bacai lawan nang wa ja'alna min baini aidihim sadda wa min khalfihim saddan faghsyainahum fahum la yubsirun. Inya kada malihat mudahan doa kita. Kita baik, inya jahat. Nabi kan keluar itu ya kalau baca waktu hijrah kada malihat bubuhan nang mambelok sidin ini nah. Padahal nang ngapalai paja ya iblis. Iblis menyerupa manusia, dipilihnya li buhan manusia nang Quraisy gitu jadi kepala. Jadi kepalanya waktu itu menjaga Nabi itu iblis. Iblis gin taguring. Nabi baca anu, Nabi baca keluar baca gitu. Wahini lah Nabi keluar jamnya lah. Antara Isya Maghrib cuma lain pang waktu di Makkah pada di sini. Wahini di Makkah asar aja saganya nah. Pun ti balum. Nah, cuma antara Isya Maghrib sini keluar. Nah, mudahan kita ingatlah. Inya duhan dulu, mbah terjadi duhan itu, anu, duhan itu artinya kukus kadap sunian, limahnya ampih duhan itu 40 hari 40 malam, yo. Semuaan kada fungsi lagi nih, kada fungsi HP, kada fungsi radio, kada fungsi, apalagi sepeda, sepeda motor kada fungsi lagi. Pabrik banih kada jalan lagi, dan pokoknya nang bemesin kada mau lagi, nya malingkat artinya model apa aja tuh, sepeda motor nang tuha tuh bububut ke jenden, sasak di dalamnya itu nah. Maka mesin bubutnya ada dijual lagi rusak kan. Munannya. Lalu kita dalam keadaan sakit semuanya waktu itu, buhumang kemarau, anu, semuanya menua. Ya kan, anu batutuk aja menandak lagi banih aja. Ini rigat kampung bakas debunya tadi. Napa orang nyambat rajin itu? Lamun nang kisah orang di Jawa itu nang meletus gunung tuh ngapa rajin? Apa? Vulkanik kah, nik kayak itu, aku dengar niknya aja. Nah, apa artinya debunya itu hibak di rumah-rumah, di tanah-tanah kita, pembersih gitu. Keluar Dajjal menawari duit, coba pikirakan. Orang-orangnya nang kada mau menerima duit, apalagi zaman sakit. Nah, itu sudah kisah duhan itu di Quran, surahnya 44. Ngaran surah duhan tu coba dicari. Nomor surahnya 44, ajusannya 25, ayatnya 10 dan 11. Itu ayat duhan, kisah duhan itu. Nah, mbah duhan tadi terjadilah, ya keluar Dajjal, lalu kena Nabi Isa turun membunuh Dajjal, matahari timbul di barat, Ya'juj Ma'juj keluar. Ya'juj Ma'juj itu ada di Quran jua, di Suratul Kahfi, itu ayat ini 94, ayat Ya'juj Ma'juj gitu. Nah, Suratul Kahfi. Nah, itu kada komingkar itu. Tanda-tandanya iya sudah nang ini di anu haur kalahi aja ya. Terus itu Imam Mahdi kena keluarnya di Palestina. Palestina haur perang aja lawan Israel. Kada mau aman. Jadi ini cagarnya keluar situ Imam Mahdi gelaan situ. Cuma Imam Mahdi keluarnya. Imam Mahdi kena bakawan badua lawan Nabi Isa. Nah, malawan Dajjal tadi. Nah, Nabi Isa nang bunuhnya, Nabi Dajjal gitu. Bang itu, ya, Ya'juj Ma'juj pulang, Ya'juj Ma'juj itu sudah mati Dajjal. Hanyar keluar. Nah, zaman mun kakaya ikam ji Madi, aku nangguh 100% tatamuni, mun cara kita apa ja, paling-paling handak tatamuni duhannya. Nah, tuha pang kita ini. Karena nang kaya itu, mun tia mati, mun tia kada sampat lah. Cuma kada lawas lagi duhan tu. Inya mana tu Nabi nyambat umur umat Islam ini sekitar tangah 2000 tahun aja, sedangkan ini sudah tahun berapa? Jadi ada jua Nabi pakai isyaratnya bahari pang, kada ada jam, kada ada napa ini bukti waktu-waktu itu. Antara Nabi Isa kalau Nabi Musa lawan Nabi Isa itu 2000 tahun, kurangi antara Nabi Isa lawan Nabi Muhammad 600 tahun, nah itu aja umur umat Islam nang umat Nabi Muhammad nih. Jadi antara Nabi Musa ke Nabi Isa 2000 tahun, dikurangi antara Nabi Isa ke Nabi Muhammad, antara Nabi Isa Nabi Muhammad 600 tahun. Nah, berapa? 140-an aja lah, 1400-an aja lah. Itu umur umat Islam ini, umat Nabi Muhammad lah. Nabi nyambat kayak itu. Ini sudah 1443. Nah, jadi amang pintu kita sudah ini lawan duhan dulu terjadilah. Jadi siap-siap ngapa kita nih waspada mendengar kisah itu, waspada bacaan banar ya. Babacaan wirid-wirid, makanya dikurangi nang udah kapi itu dikurangi. Banyak bisi wiritan, dibaca-baca wirid nitu tatulak wahini, ndak ada lawan itu kada ada tatulak lawan Allah Ta'ala. Du'a'u jar Nabi silahul mukminin. Doa itulah senjata orang beriman. Dak kawa dilawan itu, lawan bakalahi dak kawa. Nah, dan tatulak-tatulak aja wirid-wiritan yang kada dibaca, boy. Makanya sembahyang yang kada wirid. Nah, terutama subuh lawan maghrib jangan kada wirid. Itu tetulak nah kaya itu. Segala yang ada dilihat oleh Allah Ta'ala, baik bersuara atau kada, tetap didengar oleh Allah Ta'ala. Begitu bebanda bebigi kada kah, tetap pulang dilihat oleh Allah Ta'ala. Itu lainnya pada kita, pada pendengaran kita. Sama ada maujud itu kadim atau maujud itu hadis. Kadim Allah Ta'ala lah zatnya dan sifatnya, hadis kita dan sifat kita, baharu artinya hadis. Maka mendengar Allah nih dengan dan melihat pada azalnya, artinya mulai bahari jua. Bakurang kada dina kaya itu jua. Tuhan lain kita, aku aja nih pandangaran bakurang. Makanya aku ikam bapander banyak ha, mun bapander gamat. Lawan aku jadi banyak ha bapander mun gimit. Aku bahari begawi intan di pabrik, Duduk bangku nang ada lagi di parak mesin. Nah, apa ada bada gudak, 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 gudak. Bapander kawalah kada nyaring. Habis jadi telingaku ngini, tapi mendengar menggimit mandiri banyak hanya. Nah, mesin apa nang tinggi nang ganal itu nah, mesin pabrik, pabrik banih jua, di higanya duduk, apa, kada di situ kadada. Asalnya dia itu jadi kada tapi mendengar, tambah ini pulang tuh ya kada tapi mendengar lah, mata kabur sudah nah. Ya Allah, kada kacamata kada melihat apa-apa kok. Tulisan ini kan melihat kok kada kacamata, mun berjalan kelihatan aja. Bukuan batu-batu kelihatan aja. Nah, kawa aja aku berjalan kada kacamata. Nah, Allah berapa sudah umur Tuhan, kada ada sambat umurnya, sidin qadim kada permulaan sampai ini kada obah penglihatan pendengar sidin tetap aja. Inya qadim kalau jadi nang ngaran Tuhan qadim atau apa tuh baqa seluruhnya sifat-sifat sidin dan zat sidin dina baqanya itu kada nang sebahagian aja, kada baqa itu artinya kekal tidak ada berubah. Kita napa pandangaran berubah, kulit berubah, bakandoi. Kandoi berjalan teondoi apa dia, telinga dawe, gigi gue-gue lah. Telinga napa jar daur, ya kalau sama bubur, berjalan bahanu beundur. Parak sudah kan kubur, makanan lagi dunia kok bubur. Syukur jua bubur dia. Ada nang kada kawa makan nasi, bubur kan nasi jua, kantang jar kasian, kantang aja dimakan. Padahal kantang larang pada baras tu leh. Aku kada ada pang lagi makan sampai kantang aja. Leh, alhamdulillah. Nah, itu akibat tuha kalo. Kenanakan adalah nang gitu. Din adalah kenanakan gitu kada ada kalo. Nah, bila mesti sudah umur setengah tuha ngarannya atau bang 30 ke atas atau bang 40 50 jua rijin pajian gitu. Aku nangguh suka pada ikam Haji Guri ya. Ikam berapa umur? Nah, aku 67. Nah, tuha kalau 67 aku. Aku jadi anu ini aku di sekolahan aja jadi kawa aja mengatakan. Nah. Awet muda. Mudahan. 67 umur kok. Tapi mun gani kira tuha pada aku pang. Udah Pak Haji bisa beumuran kira apa aja. Nah. Limpat dapat bonus dah. Bonus kah jurang dah. Nah. Jadi pada azal ti mulai bahari jua kada ada obah itu kan baqa seluruhnya Allah Taala baqa ada kita kada baqa kalau itu jadi kada jangan sangkal ban ada perubahan itulah. Nah, pokoknya berusaha ya kayak kalau diobati diobati gitu tah. Obat tu pulang kita hakikat di tauhid kan baikannya cuma usaha ikhtiar mudahan dikabulkan Tuhan dengan berobat. Nah, akan zatnya tadi ya pada azalnya akan zatnya dilihat sidin jua dan dengar sidin zat sidin apa ngit kita magin dan segala sifatnya yang maujudiah nya sifat Tuhan ada nang kada maujudiah arti maujudiah itu nang ada nang ada itu dina nang mutlak nang tujuh kudrat iradat ilmu hayat sama basar kalam tujuh tu kala hafal kita urang bahari hafal. Nah, urang wahini gin hafal jua sapalih. Cuma urang bahari gani banyak nang hafal aja. Sumbahyang kada berarti kan meresap. Kada perlu hafalnya ngitu, urang nang pahamnya lemah amalakannya tu penting. Sama aja, nah maaf lah. Kita mengadakan apa manakib baca penting menurutnya baca mi'raj maulud apa hasil mbah tuntung mukulihan memutik nang kawa diamalakan untuk kita hidup sehari-hari jadi din rejen malah kita memetik ya, yang panjang lebar disampaikan oleh guru tadi mudahan kita dapat mengamalnya untuk di masa-masa yang akan datang jadi itu kalau doa aja banyak kabul katanya tahu gitu ya dua didin rejen mun didin jadi protokolnya. Itu nang iyanya. Nah, sama aja sekolah. Jam ade wahini banyak nang sekolah ke Darussalam maamalakan jua gerang. Bank aja banyak yang kada bisa. Sekolah Darussalam aliyah jar bank aja kada bisa apa nang itu. Nah, jadi kita nang penting meresapnya sudah tahu diamalkan sifat 20 tadi lalu sifat 20 ini lawan kalakuan tawadu bagus kata-kata gitu tuh karena kan itu diproses kita lain Allah nah, sifat sidin nang asli Kita takkan diberi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala mendengar melihat, digunakan pandangar melihat itu untuk ibadah, minta lah. Dan ini nah, iya, Pak Ji, anu, Ji Guru ya, tampulu aku lagi kawa. Sudah aku kada kawa, kada kawa jua kamari biar diambili. Lah, nah, tampulu lagi kawa, iya menyukuri itu mah artinya maamalakan. Maamalakan diberi Tuhan masih sehat, itulah. Makanya doakan aku mudahan sehat aja. Aku di sekolah itu jua ada yang gani elong karanakan sebarang menyebarang kita doakan aku sehat untuk ikam barataan jua, untuk melajari ikam. Nah, aku sudah kada sehat lagi, kada kawa lagi. Jangan dine, aku minta doakan bukan aku aja, jar aku sekeluargaan. Sehatnya tadi, munnya bini ulun aja garing, kalau ulun aja tulak purunnya pang. Atau anak, anak nang ungap-ungap sudah nah, ya. Tinggal tulak aja lah. Nabi aja Ruqayyah bini Sidina Utsman garing, ikam Utsman ai kada usah umpat tulak. Perang Badar Utsman kada umpat. Ruqayyah garing, bini sidin, anak lih Nabi. Ha, Nabi jua ninggal tu contoh. Ikam tinggal aja marawat Ruqayyah. Mintu tu jar Nabi, ditinggal Nabi Sidina Utsman perang Badar. Udah perang nang pertama tu aja ya. Ha. Nah, Ruqayyah garing. Jadi mun ulun bini garing, anak garing, kada mungkin ulun tulak. Ini mudahan seperti nang terkait dengan ulun dah. Ya, sehat-sehat aja. Jadi ulun kawa aja hadir lah di sekolahan kah, di tempat-tempat nang ini kah. Nah, ti sifat nang wujudiah tadi lah nang kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Tujuh lah. Itu wujudiah ngarannya. Ada terus di Allah Ta'ala, di zat Allah Ta'ala. Bila kita, ya kita ni melihat aja zat Allah Ta'ala, melihat nang tujuh gitu ada di awak, di awak ya, di zat Allah Ta'ala. Allah Ta'ala di awak lah. Zat aja kita sambatannya. Nah, ada. Baik, Din. Jam mandi. Ikam melihat awakku, melihat kah ikam kan aku melihat aja. Han kelihatan gelo. Nya biar berkacamata aja guru ya, maayat atau benyanyi ada jua. Anu urangnya tunanetra berkacamata hirang, pinandu aja kita kan urang tu pinan apa, tunanetra pina karas gulung ini nah, lain gerakannya. Ya kalau pina bungul kajar kita tuh iya jua. Lain, han pinandu aja kita, oh itu kada melihat tuh aja. Lain nah gayanya nih kada bisanya menggerakkan tuh. Nah, gerak nang lemah tu lah. Nah, pinandu aja kita. Nah, mana sambungannya? Jadi sifat tu kelihatan ya kita melihat zat Allah Ta'ala nang tujuh tadi. Wujudiah katanya. Maka didengar sifat itu dari Allah Ta'ala, sifat sidin jua didengar sidin. Didengar dan melihat pada barang yang senantiasa segala zat kainat yang ada tadi dan segala sifatnya yang wujudiah itu dilihat, didengar oleh Allah Ta'ala semuanya. Dilihat, didengar sidin. Berarti sifat kudrat itu boleh didengar, mun sidin dengar sidin, nah itulah kudrat apa ngaran pendengaran Allah Ta'ala lain pada pendengaran kita. Mintu jua pulang nang kadada bandanya kalau dijapai dirasa-rasa itu nah kaya suara sidin malihat pulang, panglihat sidin lain pada panglihat kita. Apalagi nang babigi nah kaya ini nah maginnya. Ada ia daripada bersuara nang didangar dilihat sidin tadi atau lainnya atau kada, artinya kada bersuara. Mun bersuara ni nyata didangar kita gin. Mun parak jua pang sidin, mun jauh kada dangar. Nah, seperti kasih. Nah, dilihat tuh orang kasih dilihat sidin, orang itu akan kasih sayang tu aja sama aja. Kita melihat lah orang sayang itu. Oh, inya sayang lah kelihatan unda kadada kalau baje. Dan benci dilihat sidin dan diketahui didengar sidin tu, dilihat sidin urang benci. Kita mun handak tandanya ada mana urang benci itu pina muha pina lain. Urang kasih itu muhanya pina lain jua lawan urang nang dikasihnya nih, pina riang lah din. Pinandu di situnya banar ai sidin nang khas banda kasihnya tu kelihatan banda bencinya tu dilihat sidin. Dan didengar sidin. Tu lain dia pada kita. Dan benci berjisim ada iya atau kada, artinya berjisim tu bebanda atau warna. Kita nang nampak melihat tu bewarna, mun kada bewarna kada kelihatan. Nang apa nang contoh kada bewarna nah? Ini nah, ini nah antara langit bumi ini nah. Ini ngapa warnanya nyambat kawa kada kawa melihat kita. Ini pang nah, ngapa sambatannya adalah kau nyambat Pak Ji, abang kah kuning kah putih kah? Ada. Lalu mun kita ada sesuatu nang putih, lawanannya putih tu andak situ nampak mana menjadi papan tulis tu andai begini. Putih banyakannya lah diulah dari paliut nang bakilat nitu, tulisannya hirang lalu nampak ai. Munnya putih paliut anunya spidol putih, tulisi ja situ kada melihat, nya sama. Kalau hirang bahari papan tulis hirang, batu kapur putih. Nah, supaya nampak nya bawarna. Disamaakan aja lawan papan tulis hirang itu, hirang jua pulang batu kapurnya nya kelihatan. Nah, lawan harang nulis padanya aja. Atau lawan spidol hirang ini. Han. Jadi Allah Ta'ala jadi kada kelihatan pulang, sama aja lawan anu tadi kada bawarna galaan. Ngapa warnanya Tuhan itu jar, habang kah, hijau kah, hirang kah? Nah, ada kita ni pang apa kada pajina kita. Nah, Pak Ji, putih ulun kah, putih pian kah? Sahu masaknya kita ini, Pak Ji, nang ai, nang. Coba tanding sahu masaknya. Siapa nang bisa sahu masak? Bawa kemari. Tanding kulit kita mirip. Nah, cuma warna jua ngarannya habuk, kalau ngarannya lah habuk-habuk sedikit. Nah, warna kita. Ya nampak kayak kelihatan. Makanya orang hirang jangan dia di kadap, listrik pajah, bulan kadada, handak hujan, kadap, urang hirang, tirujuk mau. Nah, di kadap, nang hari handak hujan ngadap tadi listrik pajah, urang putih kelihatan banar, apalagi babaju putih kaya ulun ni nah, kelihatan pelap. Nah, ya bahari ni di bujur Nur Iman tu nah, subarangan masjid nang Kai Paji Muhammad nih. Situ ada urang jamur anu kelambu. Anu, kada mingat mutiki, dada nang walinya melimpas putih jauh-jauh nah. Bitu berombok nah, pada-padanya meriksa, bagamat. Kada pina bergerak-gerak. Sekalinya kain kelambu kada diputiki urang. Han. Iya, han, iya itulah. Cuma lah aku maingati kanakan nih, ada orang apa di wahini maling biasanya, ada orang mati lalu inya pura-pura hantu, bemukena inya. Bila inya bajalan di tanah aja batisnya lain, nusia. Apalagi inya ada titian ulin itu nah, kan banyak orang bunyi begedebak pukul. Nyaman kada bunyi nda pukul tuh mesti ulun panangai aja. Atau nda timpas kan tak. Nah, mun hantu banaran nya kada bajajak di tanah, kada bajajak di titian itu pang. Mun gedebak-gedebak jua nusia. Kita ulah wahini pe taguringan diam kalambu, inya mencuntam itu biasanya. Nah, jadi kita mun kawa jangan tapi kawa dibunguli urang. Kaya itu. Nah, mata di samuannya. Nah, ini Tuhan kada berwarna lah. Nah, jadi kita nampak tu warna ada, mata tadi putih di kadap nampak banar. Hirang pang di mana Pak Ji nang nampak? Di hari siang leh, Pak Ji. Iya. Nampak banar. Mina merutung. Mana tadi bangunan lah. Maka didengarnya akan samanya, nah ini pulang lah pada ajal tadi. Maka dan segala sifat yang wujudiah dilihat sidin, sidin jua. Maka didengar akan samanya. Pandangar sidin jua tu didangar sidin. Nah, ini anehnya Pak Ji ya. Kita mendengar kita, kita kada mendengar kalau pendengaran kita didangar sidin jua. Dan basarnya didangar sidin jua, basar sidin jua dilihat, didangar sidin, dan samanya didangar sidin jua pulang, sama itu pandangaran sidin. Dan melihat, ya Allah nih, akan basarnya, basar sidin artinya penglihatan sidin dilihat sidin jua, dan samanya dengan basarnya, artinya samanya artinya pandangaran sidin dilihat dengan basar sidin jua. Nah, kita kada kalo. Dan mendengar dan melihat pada barang yang senantiasa segala zat kainat, arti kainat segala yang ada, dan segala sifatnya yang wujudiah didangar dilihat sidin lah, ada ia daripada bersuara, didangar jua, kada bersuara itu yang maksudnya lah, bersuara atau lainnya, artinya lainnya kada bersuara, tetap didangar sidin. Ya ini nih mikrofon ini didangar sidin nah, atau tiangnya ini. Makanya tapi baju kita ini nya bersuara, mayat itu bersuara. Waktu handak dibawa ke kubur itu kuriak-kuriak inya. Ada nang bakuriak bahagia kan ya, ada nang bakuriak anu takutan. Takutan dibuat ke kubur. Makanya orang membawa ke kubur itu sunat laju lah berjalan. Coba lihati orang rajin bila di Masjid Al-Karamah bawa ke Karangan Putih laju banar. Oh, laju banar. Jadi sebenarnya dasar disunatakan. Jadi sunat bilanya orang nang saleh, inya kan minta badadas. Orang hadang mahadangi banyak situ, inya melihat. Bila nang jahat, lawas di kita nih orang celaka nang dikutuk Allah Taala ini lawas di bahu kita lah. Jadi cepat aja kabir ana ya ka Purun tetimbai aja. Supaya jangan model kita membuang apa, Rian? Tikus buruk atau ayam buruk, kita juhut aja nah, kada lihat, kada juhut, anu, lawas kena di higa rumah kita atau di palatri, juhut aja. Beradas kalau bukah mun nimbai, apa, nimbai ke sungai nih. Bari kan ke sungai. Mun aku di subarang dina nyaman aja. Aku ada anak kakak itu mati, aku buat di plastik, ku jarat pisit-pisit, aku andak pinggir hadapan rumahku tadi. Nang bujur pisang nang di muka tuh. Bisukan kira 6.30 ada motor membuat kena. Nah, kucing kah buat situ. Kucing. Anak kucing. Anu bangkai kucing nang ganal. Cuma dibuat di plastik. Nah, dirapi-rapiakan. Ini kada tahu jua, sudahnya diluruknya sana, kena tahu aja situ. Nah. Dahulu dasar aku buang ke batang banyu jua. Ada di hadapanku situ kada ada maunya buangi, terpaksa aku jua nah. Gubang dilanjak motor, maka bau banar. Gubang dilanjak motor, linyak. Taburujuk hancur sama sekali. Habang jua dagingnya. Mah baunya. Mun pada-padanya meliatakan, balalawasan bau. Nah, paksa aku juhut ngitu. Nah, balapik, iya nang bukah aku membawa ngitu. Nah, bapa balawas-lawas sama orang nang mati, nang jahat ngitu. Bukah paribasanya kita membawa supaya jangan lawas di awak kita. Barang itu sakam, barang dikutuk lah. Nah, jadi nang tadi urang model minta badadas, minta anjur ke hotel tu aja. Nang orang saleh tadi. Sunat jua basigram anjurnya. Dan mendengar dan melihat pada barang yang senantiasa segala zatnya kainat, artinya ada, dan segala sifatnya yang wujudiah, ada ia daripada bersuara yang didengar tadi atau dilihat atau lainnya, seperti kasih dan benci, berjisim atau ada ia atau warna atau bau. Bau dilihat, kada nang dicium aja tuh. Dilihat, didengar, baunya ngitu. Kita bau itu dicium banar ja, tacium ja kalo. Nah, itu khasiatnya apa aja, hikmahnya. Orang salismaan ada nang bau kada tapi ciumnya. Nah, orang salismaan nang sasak hidung tuh nah. Nah, kada cium lah jar. Bau nah, bau gubang, dadon dah jar, mun pang salismaan jar. Nah, ada hikmahnya. Nah. Atau warnanya tadi, atau bau-bauan, atau rasa. Rasa dilihat. Kita kan dirasa banar ya. Ini rasa napa ikam gani? Humap kah, dingin kah? Aku humap. Baju kandal pang. Nah, dilihat oleh Tuhan tuh rasa ngitu. Ada kalo bandanya, ada kalo ngarannya nih. Dan bagai-bagai rasa. Nah, rasa itu ada berapa aja mun di sini nih, sambilan, yang sambilan. Hapal kah? Ulun kada ingat jua, Pak Ji, ya. Ini manis, masam, kalat, pahit, apa lagi? Hah? Masin. Nah, kayak itu tuh padas, ada jua lah. Sembilan jar nyanyi itu. Nah, di kitab nih, rasa tadi. Dilihat sidin itu. Kita kan dirasa aja. Nah, nang padas atau masin tadi, manis. Telah terdahulu sebutnya, adi semalam tu kita sebut sudah, nang rasa sembilan tadi. Dan akwan yang empat. Akwan empat, segala keadaan nah empat, maksudnya lah. Yang telah terdahulu jua sebutannya, nah empat tadi. Maka sekalian itu didengarnya dan dilihatnya oleh Allah Ta'ala, akwan tadi. Masalah Isya kah? Isya cukup pulang kada dades pang. Nah, kita nunggu-nunggu mati aja. Kena pulang sambungi pulang aja lah. Nah, dades ya kada tuntung jua. Nah, mudahan ada berkatnya aja ya kalo. Mudahan diampuni dosa-dosa kita, dosa-dosa ibu bapa kita, jiran tetangga kita, keluarga kita, dan mudah-mudahan kita semuanya dimatikan mati iman, kalau mengatakan Allah dikumpul dalam surga. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin. Mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana, ya anfa'na wa zidna ilma. Allahumma astur uyubana wa uyubal muallimina wa la tusbih ma'na wa qina wa alimna ta'wil warzuqna fahman nabiyyin fidal mursalin ilhamal malaikatil muqarrabin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Taqabbal.